Янковский Артём. Вратарь команды: номер 29 Бакманов Данил, номер 12 Бакин Дмитрий, номер 8 Кононов Руслан. Капитан команды. Номер 23 Шивцев Андрей, номер 25 Рудаков Сева, номер 80 Мазуркевич Роман, номер 19 Мясников Денис, номер 9 Авдонин Александр, номер 11 Усов Даниил, номер 10 Мадатов Мадат, номер 17 Обухов Владимир. Тренер команды Иван Симонов. Матч судит судья Куц Александр, город Ижевск. Второй судья Поздеев Алексей, город Ижевск. Хронометрист Андреев Олег, город Ижевск. Команда СК «Торфяник», футболки синие, гетры синие. Без номера. Вратарь команды Апашев Роман. Номер 3, капитан команды Емельянов Алексей. Номер 13, Мынин Евгений. Номер 10, Бенджеев Ильдар. Номер 5, Куриков Ярослав. Номер 11. Номер 7, Коробейников Алексей. Номер 6, Ефросиньев Сергей. Номер 9, Булгаков Виталий. Номер 12, Лацевич Станислав. Тренер команды Сергей Смагин. Начальник команды Ватиков Константин. Мяч забил Ефросиньев Сергей, номер 6. Мяч забил Ефросиньев Сергей, номер 6, тайм-аут команды ИжСТМК. СТМ «Нефтяник», второй фол. Эшсэ Кряхтаров. Мяч забил Бахматов Данил, номер 29. СТМ «Нефтяник», третий фол. Мяч забил Ефросиньев Сергей, номер 6. Мяч забил Куликов Ярослав, номер 5. Мяч забил Мыдрин Евгений, номер 13. Последняя минута первого тайма. Мяч забил Клементьев Сергей, номер 11. Бакланов Данил, номер 29. Мяч забил Меджиев Эльдар, номер 10. Тайм-аут, команда Иж-СМК. Мяч забил Коробейников Алексей, номер 7. Последняя минута матча.